að strákur. Oh, ef það var strákur þá dey ég. Oh, drama. Ég meina, ég gleðst þín vegna, Ariel. Það bara, ég tveimur eldri en þú. Og sá sem ég komast næst til að kyssa er Kobbi. Oi, Kobbi krabbavör. Ég var munur. Kannis ég þá byrja ég strax að stúsa. Störf minn rækja og burt sópa alla skál. Fæ og bóna, fæ þvott og skúr og púsa. Sópa aftur og þá er hún sjöfum. Hún svo langt, mér skapi næsta rökva. Allt svo stórt, ég efað ég eigi þor. Sjáðu mig hérna loks, ég þarf bara að stökkva. Ætti ég? Nei, hér ég kem. Og ég loks ég ljósa skart. Það eins og þókur lyfti. Og ég loks ég ljósa skart. Eins og himinin sé ný. Þetta allt mér að kenna. Það var rétt hjá henni, ég hefði aldrei átt að gera þetta. Mér þykir það svo leitt, Flynn. Ég er með töfra hár sem glóar þegar ég syng. Hvað? Ég er með töfra hár sem glóar þegar ég syng. Lístu litla blóm, syngdu máttinn þinn. Nei, ég hætti aldrei. Ég mun berjast hverju einustu mínútu lífsminn sem ég á ólifað. Ég mun aldrei hætta að reyna að komast í burt frá þér. En ef þú leifir mér björgunum, skal ég koma með þér. Ég skal aldrei fara. Ég skal aldrei reyna að flýja. Leifðu mér bara læknan og við verðum saman. Að eilífu, alveg eins og þú vilt, allt verður eins og þú var. Ég lofa. Megin, lát þau ei sjá. Vertu góða stúlkan sem að þekkja má. Vindurinn gnauðar eins og úlgan inn í mér. Gat eipi staðinni en ég reyndi sá. Þetta nó, þetta nó. Það skiptir engu. Þú verður að fara. Nei, ég veit að við getum leyst þetta. Í sameiningu. Hvernig? Hvaða krafta hefur þú sem stöðva innan vetur? Og stöðva mig. Anna, við skulum fara. Nei, ég fer ekki án þín, Elsa. Jú, þú verður. Taktu þig tak. Stjórnaði því. Ekki finna það. Ekki finna það. Ekki finna það. Ekki finna það. Því fórstu með mig hingað. Ég gat ekki bara látið að drepa þig. En ég hættuleg, Arendelle. Náði Annu. Anna ekki komin aftur. Ef þú bara vildir stöðva veturinn, látt aftur koma sumar. Gerðu það. Skilur ekki. Ég geta ekki. Þú verður að segja þeim að sleppa mér. Þegar heimur umturnast, ekkert örugt er. Allt sem áður treystir á, það nú horfið þér. Enginn það veit hvernig framtíðin fer. En ég læt að samt deyja aftur að mér. Hvað býður mín hrein óvissa? Svona einmana. Ef ég gæti lagað allt, ég fyndi leið. Svo smá, hvað gagnast get ég þá? Tótó, þetta ekki líkt í os sem ég kynntist. Gimsteinaborg hlýtur að vera í þess átt.
held ég. Hárrétt. Vó, þú ert rosalega fer... Flott. Ugla. Jæja, hirðfífl. Hvað hefur gert við vini mína? Vini þína? Slepptu þeim strax. Sjá snjóin glitra á fjallinu nótt, ekki fótspor hér að sjá. Allt einsemdar konungsríki og ég virðist drottningin. Þetta nóg, þetta nóg, geti lengur haldið í mér. Þetta nóg, komið nóg, ég sný burt og skell á eftir mér. Ég þarf að sjá hvað ég get gert og reyna á mörk mínum talsverk og boð og bönn ei halda mér. Ég þrjá. Þetta nóg, þetta nóg og ég vís eins og morgun sól. Þetta nóg, komið nóg, þessi þæga stelta fór. Kuldinn hann hefur í háminni